Ahellil wis 106 yeqqar: Halleluya! Ḥemdet Ameɣlal, axaṭer yelha, ṛṛeḥma-s tettdumu i dayem. Anwa ara yeḥkun ɣef lecɣal-is imeqqranen n Umeɣlal? Anwa ara iberrḥen s leḥmadi-s merra? D aseɛdi win itteddun s lḥeqq, win ixeddmen dayem lewqam. Mi ara tḥuneḍ ɣef wegdud-ik, mmekti-yi-d, ay Ameɣlal. Dlu-d fell-i, sellek-iyi, iwakken ad waliɣ liser n wid i textareḍ, ad stumneɣ s lferḥ n lǧens-inek. Ad zuxxeɣ nekk d wid yellan d ayla-k. Nedneb akken denben lejdud-nneɣ, neffeɣ i ubrid, neḍlem. Di Maṣer, lejdud-nneɣ ur rrin ara ddehn-nsen ɣer leɛǧayeb-ik. Ur d-mmektan ara d lemzeyyat-ik merra. Ɛussan-k mi llan d tama n lebḥer, d tama n lebḥer azeggaɣ. Lameɛna isellek-iten-id ɣef ddemma n yisem-is, iwakken ad sen-d-ibeggen tazmert-is. Iggul di lebḥer azeggaɣ, iskew-it. Isɛedda-ten di tlemmast n lebḥer amzun deg uneẓruf. Isellek-iten-id seg ufus n wid i ten-ikerhen. Issukkes-iten-id seg ufus n uɛdaw. Aman ɣummen ixṣimen-nsen, ur d-iqqim ula d yiwen seg-sen. Umnen s wawal-is, ḥemden-t s isefra, lameɛna ur ɛeṭṭlen ara ttun lecɣal-is, ur ǧǧin ara ayen i sen-ihegga. Deg uneẓruf tekcem-iten tissuqḍa, jerrben Illu di lxali. Yefka-yasen-d ayen i s-d-ssutren, imiren isseɣli-d fell-asen lehlak i ten-isduben. Di lemḥella, usmen ɣef Musa, usmen daɣen ɣef Harun, imqeddes n Umeɣlal. Teldi lqaɛa, tečča Datan, tessebleɛ tarbaɛt n Abiram. Telheb tmes di terbaɛt-nsen, icɛel ujajiḥ n tmes deg yimcumen. Xedmen aɛejmi di Ḥurib, seǧǧden zdat n lmeṣnuɛat n ddheb yefsin. Beddlen ccan-nsen s lmeṣnuɛ n uzger, s uzger itetten leḥcic. Ttun Illu amsellek-nsen i ixedmen lberhanat di Maṣer, i ixedmen leɛǧayeb di Ḥam, i d-isersen rrehba di lebḥer azeggaɣ. Iqsed ad ten-issenger, lameɛna Musa, win akken yextar, ibedd zdat-s, iɛenna fell-asen, iwakken ad ten-id-ihdu. Ad d-yuɣal deg wurrif-is, ur ten-issenger ara. Ḥeqren tamurt n lxir, ur uminen ara s wawal-is. Sgermden deg iqiḍunen-nsen, ur uɣen ara awal i Umeɣlal. Yerfed afus-is, yeggul ad ten-ineɣ deg uneẓruf. Ad isseɣli tarwa-nsen gar leǧnas, ad ten-issebruzzeɛ ɣef tmura. Ɛebden Baɛal Faɛur, ččan seg iseflawen i ttaken i lmeytin. Sserfan Ameɣlal s lexdayem-nsen. Imiren teɣli-d fell-asen lmuṣiba. Ikker-d Finḥas, ifra tamsalt. Dɣa teḥbes twaɣit-nni. S wayen akken yexdem, ittwaḥseb d azekki i dayem, si lǧil ɣer lǧil. Zeɛfen Ameɣlal tama n waman n Mariba. Dɣa yettuɛaqeb Musa ɣef ddemma-nsen, axaṭer sḥeznen ṛṛuḥ-is, ssawḍen-t armi d-inna lehdur ur nlaq ara. Ur snegren ara igduden-nni akken i sen-t-id-yumeṛ Umeɣlal. Mxalaḍen d leǧnas nniḍen, ḥefḍen lexdayem-nsen, ɛebden lmeṣnuɛat-nsen, i sen-yuɣalen d ticerket. Fkan arrac-nsen akked tullas-nsen d iseflawen n ccwaṭen, ssazzlen idammen n wid ur neḍlim ara, d idammen n warrac-nsen akked tullas-nsen i fkan d iseflawen i lmeṣnuɛat n tmurt n Kenɛan. S wakka, tamurt tenǧes si tmegraḍ-nni yeɣlin. Sneǧsen iman-nsen s lecɣal-nsen, znan s lexdayem-nsen. Urrif n Umeɣlal icɛel-d ɣef wegdud-is, dɣa yekreh widak-nni yellan d ayla-s. Isellem-iten s afus n leǧnas, d wid i ten-ikerhen i ten-iḥekmen. Iɛdawen-nsen kerhen-ten, rran-ten ddaw n uḍar-nsen. Acḥal n tikkal i ten-id-isellek, lameɛna nutni simmal ttɛeṣṣin-t. Ɣerqen di ddnubat-nsen. Iwala-d ccedda ideg i llan, yesla-d i leɛyaḍ-nsen, immekta-d d leɛqed-nni i yexdem yid-sen, dɣa iḥunn fell-asen s ṛṛeḥma-s tameqqrant. Ihda-yasen-d wid akk i ten-iṭṭfen d imerhan, ur ḥennen ara fell-asen. Ay Ameɣlal, ay Illu-nneɣ, sellek-aɣ, jmeɛ-aɣ-d si gar leǧnas, iwakken ad neḥmed isem-ik imqeddes, ad nzux yis-k s ccnawi. Ad ittubarek Umeɣlal, Illu n Isṛayil, si lebda i dayem. Agdud merra ad d-yini: Amin, Halleluya, amin.